Yho sana besigqibele kuthando nesithembu season 9 apho besibona uMacele ethengelwa indlu enkulu entle ngumyeni wakhe utata uMosamsele kubethuka amanye amakhosikazi ngoba kaloku bebe-invayithiwe kwilantshiyoni yefemeli only to be told uba jongani ke sana kukwamacele apho. Hayi ke sana aziphelelanga apho ii-surprises bethuna notata uMosamsele uthengele uMacele brand new Mercedes Benz. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Mamelani ke sana uMacele mos wayethengelwe iBenz ngokwakuthengelwa amanye amakhosikazi ne bonke sababona ke be-excited kusepha phambili kwisizini eziphambili zikathando nesithembu. Then sabona ke imoto yakhe iqhutywa ngulwandle. Now uMakhumalo ke eyakhe iBenz wayinika ulwandle and then caba ke ukuhamane iba neengxaki. Then sabona ke echaza uMacele uba uye athande uba ulwandle makahambe ngaleya yakhe ngoba ayikho safe leya wayinikwe nguMakhumalo ngoba ineengxaki nazo. So inoba ke utata uMosamsele uye wabona uba makamthijize ngeMercedes Benz entsha uMacele ngoba watsho kubo wathi umntu uzamriwada ngendlela amphatha ngayo, ngendlela angayo. So uMacele naye ke wayeka uba difficult, wavumelana nayo into ethetha utata uMosamsele wamkela usamke. So ke le moto siye sayibona kwii-videos nee-pictures ebesifakwe yintombi yakhe, intombi kaMacele ke uOwami. Nantsi niyayibona nantsi guys, izitulo ezintle ndaqumba mankhe ndiyiguglishe which one is this one njengoba nibona ke nazi ii-pictures ndizifakile zayo. Now utata uMosamsele ebethethe into ke ku-season 9 kathando nesithembu malunga nento kaSamke ongenamoto esithi uSamke akakangeni kakuhle and usahlala ngokokwabo, unomntanakhe ukhwela iiteksi akakwazi noba ngamthengela imoto. But abantu uyaphosisa uMsele befuna umthela imoto bezamthengela akanamali. So I guess ke uyaprova noba imali ndinayo. Bekuhlekiswa ngoMacele kusithiwa uMacele akaphangeli, uMacele akana-medical aid. Ngokuthetha into ze-medical aid utata uMosamsele kucaba zangafuna ufakwa nguShibase noMakhumalo, efuna ufakwa ngumangwabe kwi-medical aid, bane-medical aid bona. Wabe uMacele ke nake ethulile kwathiwa akanayo naloo medical aid. Nanko ke sana unendlu kanokutsho une-Mercedes Benz entsha uMacele ke sana. Asazi ke bayizawuthini into kaMakhwela. Wathi uMacele kuMakhwela makangangxami ngoba usafika kusekutsha izinto inoba uzazifumana. So ke yena ke uMacele kudala kaloku wafika onke la makhosikazi afikela kuye. So I guess ke sana uyadeserva yonke into ayifumanayo. Khanitsho wena ndicinga ntoni ngotata uMosamsele ethengele uMacele brand new Mercedes Benz. I guess ke sawuva kakuhle ngayo kuthando nesithembu season 10 and utata uMosamsele sendimazi uzawuthi it's because uMacele uyangeseka kuyo yonke into. Uye kubone nango ndandigula nguye owayesecam kwam while abanye babendilwisa. uMamgobhozi ke uyabulela ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.